trwają około 20 minut. Natomiast aktualny rekord wymiany pylonu wynosi zaledwie 90 sekund i to wraz z wypłynięciem łodzi. Ustanowiono go w 2010 roku. Na specjalnych łodziach jest kilka takich ekip przy poszczególnych bramkach, które naprawiają uszkodzone pylony. Takich pylonów jest przygotowanych kilkadziesiąt, a nawet jak mi powiedzieli organizatorzy, kilkaset na wszelki wypadek, no bo przecież te skrzydła samolotów to niemal jak najbardziej ostre noże w kuchni. No zdecydowanie tak i właśnie te wyścigowe samoloty wyposażone są w takie, no nazwijmy to noże, czyli powierzchnie, które są w stanie po zetknięciu się z pylonem spowodować to, że on od razu pęka na wszystkich krawędziach, wszystkich miejscach samolotu, które mogą się z tym pylonem zetknąć. Dodajmy, że te pylony mają w tym roku, w tej edycji mistrzostw 25 metrów wysokości na dole. Średnica tego pylonu to 5 metrów. Na czubku, na tej żółtej, ostatniej części średnica tylko 75 centymetrów. No, warto może by też powiedzieć o rozstawie tych bramek, tak? Dlatego że odległość pomiędzy pylonami tworząca bramkę wynosi 13 metrów. Natomiast no, szerokość skrzydeł samolotu, rozpiętość skrzydeł samolotu, które biorą udział w dzisiejszych wyścigach, jest mniej więcej w okolicach 8 metrów. Także pilotowi zostaje po 2,5 metra mniej więcej od